Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Fatu Ahi Dili, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hodi akompaña ekipa tékniku husi Ministériu Obra Públika no mós SEATOU, hodi hahú halo prosesu verifikasaun ba dadus komunidade afetadu ba despeju administrativu ne'ebé governu sei halo iha tempu badak, relasiona ho projetu alargamentu estrada ne'ebé sei implementa husi MOP iha tinan ida-ne'e. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha ne'e hodi akompaña ekipa tékniku, hodi hahú verifika ona komunidade ninia hela-fatin no rai ne'ebé sira okupa hodi harii sira-nia uma. Tanba ne'e maka servisu Ministériu Obra Públika hamutuk ho SEATOU hahú ona prosesu verifikasaun. Iha prosesu verifikasaun ne'e mosu dezentendimentu ki'ik, maibé la rezulta konflitu ka krime ruma. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Diretór Nasionál husi Ministériu Obra Públika, hodi esplika kona-ba prosesu verifikasaun ne'e rasik. Boa tarde ba ita hotu. Primeiru halo sosializasaun. Sosializasaun liu tiha semana ida iha sede suku Kamea nian. Ne'ebé iha sesta liubá ekipa liña ministériu tun hotu halo tiha markasaun. Mas depois ohin, parte DNA nian mai foti komunidade nia dadus kona-ba sira-nia uma to'o iha ne'ebé. Dadus ne'e, primeiru ami foti hotu tiha, segundu tenke elabora, elabora hotu tiha, ami aprova hotu tiha, depois entrega ba ida ne'ebé prepara osan. Osan ne'e señór diretór sira husi estrada. Ami sei atende kona-ba dadus, depois iha dadus ne'e balu ke la konkorda ho sira dala ruma téknika iha buat ruma falla karik, bele iha rekerimentu. Rekerimentu ne'e prosesu ne'e tenke liuhusi ba projetu na'in, projetu na'in halo fali karta ida mai ami, depois ita, ami tuur hamutuk hodi halo desizaun kona-ba buat sira-ne'e. Mais ou menus sira-ne'e de'it. Iha sesta semana kotuk ita-boot sira halo ona sosializasaun. Maibé ohin balu iha miskomunikasaun ne'ebé kontinua akontese. Husi sosializasaun ne'ebé ita-boot sira halo iha sesta liubá ne'e karik iha lamentasaun ruma. No mais ou menus iha dadus provizóriu ne'ebé ita-boot sira hetan liuhusi sosializasaun ne'ebé ita-boot sira halo iha suku Kamea iha sesta liubá. Provizoriamente, mais ou menus dadus sira maka sei afeta ba projetu alargamentu estrada ne'ebé sei implementa iha ne'e. Sosializasaun la'ós sesta, sosializasaun iha dia 2 liubá, ne'e iha suku Kamea rasik. Depois daudaun sesta ne'e, kolega sira parte estrada bagian design ho unidade sira mai tau markasaun. Ne'e distánsia estrada ne'e to'o iha ne'ebé. Ne'e mak sesta la hotu, ohin kontinua fali sira mós tau. Ne'ebé ami la iha baze, tanba baze ne'e maka agora foti ona foin hatene. Sira-nia rai ne'e to'o iha ne'ebé, uma ne'e ida ne'e hira mak kona, ne'e agora foin hatene. Ne'ebé agora ami la ko'alia kona-ba hira maka agora ita hatene seidauk. Ohin ita-boot sira mai ne'e, ita haree katak iha mosu lamentasaun ruma no preokupasaun husi komunidade sira. Mais ou menus, bainhira ita-boot sira fó to'o iha fatin ida-ne'e, preokupasaun ka lamentasaun ne'ebé komunidade sira hato'o direta ba ita-boot sira ne'e, sira preokupa kona-ba saida? Kona-ba ida-ne'e komunidade koopera di'ak. Balu iha ida rua de'it mak preokupasaun kona-ba sira-nia rai distánsia. Ne'ebé orsida kolega diretór estrada maka responde kona-ba ida-ne'e, distánsia ne'e. Ne'e preokupasaun kona-ba ne'e komunidade kooperasaun di'ak tebes. Ne'ebé parabéns ba sira. Ne'e la iha problema ba ne'e. Komunidade ne'e sira suporta tebes. Ko'alia kona-ba indemnizasaun, tuir esperiénsia sira ne'ebé ita-boot sira halo durante ne'e iha kapitál Dili. Mais ou menus indemnizasaun ne'ebé ita-boot sira halo ne'e, halo de'it ba uma ka, ba halo de'it ba, por ezemplu, rai ka, ou ai-horis sira ne'ebé kuda iha rai ne'ebé sei hetan despeju ne'e hotu? Ba DNA nia responsabilidade ba uma de'it. Kona-ba ai-horis, kona-ba rai ne'e instituisaun ida-idak nian. DNA labele mete ida-idak nian. Ne'ebé sasán la'o tuir ne'ebé instrusaun ne'ebé ita hetan orientasaun. Mas tuir dadus husi ita-boot sira-nia esperiénsia sira ne'ebé ita-boot sira halo ona indemnizasaun no pagamentu, lubuk ida pagamentu. Pagamentu ne'ebé ita-boot sira halo ne'e mais ou menus ki'ik liu ne'e husi hira no boot liu ne'e mais ou menus hira? Tanba ita labele ko'alia kona-ba ki'ik liu boot liu, tanba haree ba sira-nia medida uma de'it. Tanba ita estimasaun tuir materiál ne'ebé sira halo sira-nia konstrusaun. Uma medida hanesan, ezemplu, 2 vezes 2. Maibé nia laran la hanesan, balu tau kerámika, balu granit, balu simente de'it, balu rai de'it, balu cor simente kasar de'it. Ne'e mak ita labele fó ki'ik mai ida-ne'e, boot mai ida-ne'e. Tanba bazeia ba sira-nia uma ne'ebé sira kona. Prosesu verifikasaun ne'e sei termina bainhira iha ne'e? Ne'e ita sei sukat, sei foti dadus hotu. Mas to'o termina loos atu selu sira sei elabora. Tanba elabora presiza tempu. Tanba ami sei halo dezeñu, dezeñu hotu sei entrega ba enjeñeiru, enjeñeira sira sei halo estimasaun. Estimasaun hotu tiha mak ami foin haruka ba kolega sira husi estrada hodi tun fila fali bolu na'in sira, sira konkorda ka la konkorda, sira konkorda, sira asina termu aseitasaun. Maibé ida-ne'e orsida detalle liu ko'alia ho kolega. Fatuk ahi ne'e, mais ou menus ita-boot sira kalendáriu ne'e ita-boot sira halo loron hira, mais ou menus? Ya, mais ou menus ba ami prevee loron tolu. Hahú, foin hahú ohin? Foin hahú, foti uma ne'e foin hahú. Boa tarde ba ita hotu. Uluk nanain ha'u-nia hanesan ohin lista kona-ba afetadu nian, diretór edifikasaun fó-hatene ona katak ekipa konjunta sei halo hela levantamentu dadus. I depois de ida-ne'e mak ita foin hatene nia kuantidade uma-kain hira mak afeta ba fatin ida-ne'e. Ha'u-nia. Mais ou menus, karik tuir planu governu liuhusi Ministériu Obra Públika, tanba depois de verifikasaun, iha ona planu ba implementasaun projetu. Mais ou menus, tuir kalendáriu ita-boot sira-nian, prosesu implementasaun projetu alargamentu estrada iha fatin ida, daudaun ita iha ne'e, tuir target ne'e bainhira maka sei hahú? Ha'u-nia, ita-boot sira, ita hotu akompaña durante ne'e, bainhira ekipa konjunta halo levantamentu dadus, ekipa sei elabora dadus sira-ne'e, i tékniku sira husi Obras Públikas mós sei elabora dezeñu, oinsá dezeñu ho beku ne'e prontu, foin ita bele implementa. Mais ou menus, husi ita-boot sira daudaun sukat ne'e, komunidade sira husi parte estrada sorin no estrada kraik ne'e, sira ne'e sei afeta mais ou menus metru hira, husi liman loos no liman karak? Se ita observa, se husi parte, se ita sai mai husi Becora ne'e mak sai mai, parte liman karuk, ne'e ita afeta ba iha, husi estrada ninin ba iha komunidade nia uma ne'e, mais ou menus balu 6 até 8 metru, ne'e kada diferente. Balu iha kurva ne'e ita foti maka'as uitoan, tanba nia kurva presiza ema foti hanesan kurva sira, kareta boot sira liu ne'e kan, sira presiza nia radius ne'ebé boot. Entaun ita foti ne'e foti maka'as liu. Segundu, iha parte rai-lolon ne'e ita foti ladún barak tanba ita lakohi fó impaktu. Ita ba iha rai-lolon, rai-monu, tanba tempu udan ita bele fó risku fali ba ita-nia komunidade sira ne'ebé hela iha parte leten, no mós ba iha ita-nia estrada ne'e rasik. Ha'u-nia. Se mezmu seidauk iha dezeñu, maibé ita haree husi estrada husi Kuluhun mai to'o iha ne'ebá, nia sei ninia medidas luan ne'e sei hanesan de'it ka ou nia iha diferensa? Nia diferensa. Mais ou menus nia la hanesan ho luan. Nia luan la hanesan, la hanesan ho iha husi Kuluhun sai mai ne'e. Tanba iha ne'e ne'e ita mais ou menus iha 12 metros? Lae, 16. Iha 16 metros. 16 metros. Ita husi Kuluhun iha ne'ebá ne'e maka? Ne'e 20, 20 resin. Depois de prosesu de verifikasaun no dezeñu ita-boot sira sei dezeñu. Dezeñu hotu maka bele posibilidade sei implementa iha tinan ida-ne'e? Ha'u-nia, ita akompaña, se sobu ona, wainhira komunidade sira-nian ita akompaña sira hanesan sobu, ne'e signifika katak ita bele implementa. Bele implementa tinan ida-ne'e. Sin.